Ka chim zal bantukin vawleicung kan hman bal lomi ni ceu dawh le nunnak a kan zaangfaktu kan Pathian min thangṭha ko seh. Bawipa nih ruang ngei lo hin ka hmun a kan hruai lo. Bawipa nih tinhmi ngei hi ka hmun a kan hruaimi si. Cucaah cun tu zing ah hi a biapi tukmi cu Bawipa zeidah na ka duh piak tu zing ah na fanu hi zei bantuk dah siseh ti na ka duh mu ka chunglei nun ram ah na duh lomi lungput na duh lomi ruahnak na duh lomi dirhmun i ka dir sual si ahcun cuka hmun in ka luat khawh nakhnga ding caah Bawipa zeidah theihter na ka duh tiah Bawipa a ngai ṭhanmi kan si a biapi tuk ee ti zong kha van langhter ka duh. Bawipa ngai Bawipa ngai ṭhan ding in Jesuh min kan sawm hna. Atu zing i hi thawngṭha a ngaimi vialte cu Bawipa nawl ngaih aa thimmi kan si hna tiah zumhnak kan ngei. Bawipa nawl ngaih aa thimmi le Bawipa nawl ngaih kan i thim tikah hin kan i ruah sual lengmangmi cu ka duh ning in thil a kal cang lai tiah kan ruah sual tawn. Pathian umpinak le Pathian lamhruainak kan timi hi khat khat le khat le kan chim si ahcun kanmah hmuh ning le kanmah ruah ning in lam a tluang lai ti kha minung nih kan ruah lengmang mi um. Cucu ruahnak cu a palh ti si loin cucu kanmah ruahnak a si ti tu kha langhter ka duh. Sihmanhsehlaw Bawipa nawl ka ngai cang lai timi a sullam cu Bawipa duh ning in thil a kal cang lai ka nunnak ah. Cu hlan vialte nawl kan ngeih lo chung vialte kha kanmah duh ning thil kal cu. Nawl kan ngeih lo chung vialte kha kanmah duh ning thil a kal. Kanmah duh ning thil a kal timi a sullam cu kanmah duh ning thil kan kalter caah kanmah duhnak kan i thim caah khan Bawipa na kan onh ko. Bawipa na kan onh ko. Zeiruangah cuka ah cun nun va cawng hna seh ti kha a kan duh piak. Phundang kan chim si ahcun keimah lo in nun kha zeitluk in dah a har timi kha va tep hna seh ti a kan duh Bawipa nih. Amah lo i ṭhutdir kha zeitluk in dah ṭih a nun ti kha va hngal hna seh ti a kan duh. Cucaah kanmah duhmi kan i thim tikah rawhnak kan phan thluahmah, lungthei vansannak le harnak kan phan thluahmah. Le kha vialte kan phanh thluahmah mi kha phundang kan chim si ahcun kanmah duhning in thil kan kaltermi nih a kan phanhtermi si. Zeirang harnak kan phanh ti si ahcun kan future cu kanmah nih pakhat kan hngalh khawhmi um lo. A ra laimi caan vialte cu. Atu kan nih kan duh kan hmaika i kan duhmi pakhat lawng kha kan hngalh khawhmi si. Cu kan duhmi nih zeidah a chuahpi te lai ti kha pakhat kan hngal kho lo. Sihmanhsehlaw Pathian tu nih cun nihin i kan tuahmi nih hin zeidah a va thin te lai ti a thei tlai ding hngalh cia in tahchunhnak ah minung a kan ser tikah khan amah sun amah mui keng dingah le amah sunparnak langhter dingah amah mui kennak in amah sunparnak langhter ding ka Pathian timhmi a si. Cucaah cun pennak hmuitinh cu amah lo chin lengmang in ser kha a si. Amah lo chin lengmang in ser kha a si. Cu amah lo chin lengmang ser timi nih a langhter nu cu kan nunnak kha kan rak hrawh tuk cang ti a fiang. Kan nunnak kha kan rak hrawh tuk cang ti a fiang. Kan rak hrawh cang timi cu sullam cu kan nunnak a sining hmang lo in kanmah duhning kan rak hman zungzal. Kan nunnak kha kan Pathian duhning a kan sertu pa thinlung in nung lo in kanmah thinlung kan rak nun poah hin kan nunnak kan rak hrawh. Kan nunnak kan rak hrawh. Nunnak hrawh kan timi hi phundang kan chim si ahcun Pathian mui kan keng ti lo tinak. Pathian mui kan keng ti lo. Le Pathian mui kan ken lo ahcun zeitik hmanh ah Pathian sunparnak a lang kho lo. Cucaah cun Pathian sunparnak langhter kan duh ahcun Pathian mui ken chin lengmang bak a hau ko. Lamdang um hlei lo. Pathian mui ken chin lengmang kha a hau ko. Cu Pathian mui ken chin lengmang nak ding caah cun nun remh bak a hau. Cucu nun remh cu nun cawn kan ti lengmang mi si. Nun cawn kan ti tikah hin i zohchihmi kha chim duhmi si nun cawn timi cu i zohchihmi. Cu nun kan remhnak ah cun i zohchih dingmi kan ngeih a hau. Cu i zohchihnak ding caah cun Jesuh Khrih kha Bawipa Pathian nih vawlei ah kanmah bantuk dirhmun ah a van kan pek. Bawipa Bawipa Jesuh Khrih kha. Zeiruangah Bawipa Jesuh Khrih nun cu mah duhnak kaltak in pa duhnak a zuan hnawhmi, pa lam in an kalmi, pa thinlung in a kalmi kha si. I pa lung a ton cikcek kan Bawipa Jesuh nih pa lung a ton cikcek. Cucu khoika deuh cu bantuk cun zeitin pa lung a ton ti si ahcun minung sinak zakhat ah zakhat aa ngeih ko lio ah khan pa lung a ton. Kha minung sinak zakhat zakhat aa hrawm ko lio ah khan pa lung a ton. Cucaah cun nangmah le keimah zong hi minung sinak zakhat zakhat ngei bu in pa lung ton khawhnak lam kha a kan on piak. A mak tak. Cucaah cun vawlei cungah hin cuka zawn te ahcun Pathian a kan zaangfah tukmi cu ma si. Jesuh Khrih a kan zaangfahmi cu nihin kan nun lio thi le sa i kan nunnak hrimhrim ah hin pa lung pa lung tong kho ding tiang in Bawipa nih a kan zaangfahmi hi a lian ngan tukmi si ti kha langhter ka duh. Thi le sa i kan nun lio hrimhrim ah pa lungtong kho ding tiang in kan nun khawhnak ding caah khan Bawipa Jesuh kha thi le san vawlei a ratter ve mi si. Khatiang zong kha van pem ahcun a ṭha ngaingai. Cucaah cun khamhnak hmuh ding tiang lawng si loin cu khamhnak chungah nifatin te Thiang Thlarau hruainak in Jesuh Khrih mui keng chin lengmang Jesuh mui keng chin lengmang nak ding caah hin ka dawtmi ko nau na harnak tampi ton a hau. Harnak tampi ton a hau. Harnak tampi ton hau. Harnak na ton lo ahcun zeitik hmanh ah pa pa lung Jesuh nun na keng ngei kho lo. Jesuh mun keng kho lo. Jesuh na ken lo ah zeitik pa lung tong kho lo. Cucaah cun phundang kan chim si ahcun nawlngeihnak lamthluan cu mu harnak i thimnak lamthluan a si. Harnak i thimnak lamthluan a si. Cu zong cu kan van pem ngai a hau. Cucaah harnak lamthluan ah ko kal khale ka chim si lambi a kal timi ka pem lengmang a hau. Lambi timi cu mah duhning thil a kal lomi ah khan kan kal cang. Mah duhning thil a kal lomi ah khan. Cucaah cu minung tampi nih kan har lengmang mi cu kan duhning thil kal ti lo caah. Zeiruangah duhning in thil a kalmi nun a sau tuk kan rak kan rak um cang. Kanmah duhning in thil kan rak kalter zungzal caah khan cu kanmah duhning thil kan kalter zungzal mi kha phundang kan chim si ahcun kan thinlung nih hlaw dih loin Bawipa nawl kan van ngai lai i Bawipa nih kan duhnak tu kha a tlinter chin lengmang lai tiah kan ruah sual caan ah khan kan van tuan kan van tonmi harnak kha kan tei kho ti lo. Kan van tonmi harnak ah khan kan ngaihchia sual tawn. Khatlei kan chim si ah cucu ahcun kan phunzai sual tawn. Khakha a sullam zei si ti ahcun Bawipa nih a kan Bawipa lam kha kan fian ding tluk in kan fian khawh lomi nih khan a kan hartermi si kan lai mu. Bawipa lam hruainak kha kan fian ding tluk in kan fian lonak nih khan kha bantuk harnak kan van tonmi te ah khan chunglei in mupu hmuh thiamnak a hong bau caah khan kha bantuk nih khan a van hartermi si ti kha van langhter ka duh. Le cucaah cu atu zing ah hin topic bantuk in Van langhter ka duhmi cu nawlngeihnak lamthluan ah hin ignorance timi ignorant timi cu hngalhthiamnak a tlawmmi mu hngalhthiamnak a tlawmmi nun timi le disobedient timi cu nawl a ngai lomi nun kha cuka nun pahnih ahcun Khrihfa ai timi tampi kha kan tap. Khrihfa ai timi tampi kha kan tap. Ignorant timi cu hmuhnak a tlawmmi. Khatlei kan chim sullam kan chim si ahcun hmuhnak ignorant timi cu a lack of mirang nih a lack of knowledge an ti. A lack of knowledge timi cu hngalhnak hngalhnak a tlawmmi. Oh, hngalhnak a tlawm tuk. Cun a pahnihnak understanding an ti le a lack of understanding. Understanding timi cu hmuhpiak thiamnak kha hmuhpiak thiamnak kha a tlawm tuk. Cun a lack of revelation ti si ṭhan. Revelation timi cu Pathian biathli theihnak kha a tlawm tuk. Pathian biathli theihnak kha a tlawm tuk. Kha ruang ah khan minung hi rawhnak kan phan lengmang. Kan tonmi harnak chungah khan vuivai sual le thinhan sual le ningcang le um sual kha kan phan lengmang. Le Israel mi hna zong kha Pathian an hngalhnak a tlawm tukmi nih khan an nun tam tuk te hrawh hna. Le ka zawn ti ah hin pakhat te Bible ca van kau le tik duhmi cu Hosea Hosea a ngan pali a hme paruk kha van kau hna man si. Hosea a ngan pali a hme paruk kha kan van kau tikah zeidah kan hmu ti ahcun a tlangpi ah khan a nganpi le khan Israel mi hna sualnak timi kan hmuh. Israel mi hna sualnak. Israel mi hna sualnak. Cu Israel mi hna sualnak timi ah khan Hosea a ngan pali a hme paruk Hosea cu Biakam Hlun i a donghnak lei si lai mu. Mm. Biakam Hlun i a donghnak. Joel hlan deuh te ah khan. Ka mi hna nih keimah cu a ti. Ka mi hna nih keimah cu ti. Ka mi hna nih keimah cu an ka hngalh duh lo caah an rawk a ti cu kha. Zohhmanh le ka mi hna nih a ti an khatlei kan chim a si ahcun my people are destroyed for lack of knowledge ti si. My people are destroyed for lack of knowledge. Hngalhnak a bi tukmi ruangah an rawk ee ti. Caan tampi ahcun Satan nih a kan hrawh tiah a tlangpi in hngalhnak a bi tukmi in bia kan chim tikah Hngalhnak a bi tuk min bia kan chim tikah he tiah mi kan puh hna. Mi kan puh hna. Khat le kan chim si ahcun a donghnak ah Satan kha kan puh. Satan kha minung puh awk kan theih lo tikah Satan kha kan puh cang. Mu minung hi mah sual phawtnak in midang sual phawt lei ah khan a rang tuk, a rang tuk. Adam fale lungput popo cu phun ka chim cu nawl a ngai lomi lungput popo cu nawl a ngai lomi lungput popo cu cu kanmah lei sual hmuh kan hmuh khawh ti lo caah khan kan pawngkam sual kan phawt i kan pawngkam sual phawt ding kan ngeih lo tikah Satan sual kan phawt ṭhan. Satan cu thlarau hi sa khan kan duh chung sual phawt khawh cu cu. Oh. Zei zei sual kan phawtmi kha zei kan dela a kan le zong kan hmu hlei lo a the the lo zong kan hngal hlei lo le kanmah diriamnak ding ca khan Satan ka sual kan phawt sawhmi si. Asinain minung cu an kan leh ve caah khan sual kan phawtmi kha kha sual ka phawt ko ti kan hngalh khawh cu Satan sual kan phawt tikah cu kan hngal ṭhan kho ti lo. Ka ca kan dir riam ngai. Kha khan kan va kal tak lengmang. Hika zawn ah hin a ti bak lo. Hika zawn ah cun zeiti ka mi hna nih khan keimah cu an ka hngalh duh lo caah an rawk a ti. Kan ore lai mirang ca in my people are destroyed for lack of knowledge. An hmuh ning a bi tukmi nih khan a hrawh hna a ti bak ko ka zawn ti ah hin. Cucaah cun ni in Laimi tampi zong kan hmuh ning a bi tukmi nih hin a kan hrawh ee ti kha van langhter ka duhmi si. Khatlei kan chim si ahcun Pathian kan hngalhnak a bi tukmi nih hin kan nun hi a kan hrawh ee timi zong kha langhter ka duh. Cucaah nannih tlangbawi hna nih keimah hngalh kha nan duh ve lo i ti cu ka zong hin tlangbawi bak nih khan keimah hngalh kha nan duh lo ti. A mak taktak. Nihin ah tlangbawi, tlangbawi bak aw. Tlangbawi, nannih tlangbawi hna nih khan keimah hngalh kha nan duh ve lo i ka cawnpiaknak kha nan hlawt ee a ti. A mak taktak. Caan tampi ahcun Laimi tampi nih bia kan chim tikah, Laimi tampi nih bia kan chim tikah a si ko nain ti kan hmang. Oh, tahchunhnak ah Bible nih na ral va daw hna a kan ti tikah cucu a si ko nain oh Pathian bia cu a si ko nain oh aho mi nunpi kho la ho bia tuah kho la oh ti bantuk kan mah le mah silnalnak ah khan oh mah le mah silnalnak kan phan lengmang mah le pa silmalnak ah cucaah ti nanmah le nan fale hna cu ti ka tlangbawi sinak khan kan hlawt hna ee a ti. Ka tlangbawi sinak kan hlawt hna. Hika zawn ah Bawipa nih a hlawt hna nak hi zei ruang dah a si ti si ahcun Bawipa hngalh kha i tim lo. Bawipa hngalh kha i tim lo. Cucu Pathian a lung a fah tukmi cu si. Pathian nih hin a kan duhpiak cemmi cu a duhnak hngal le a sining hngal le ka nolh lai mu. Hi pathum ka chim lai mu. Kan nunnak a biapi cemmi thil pathum ka chim la. Number one, God will. God will timi cu Pathian duhnak. Number two, the truth, biatak, hngalhter. Cu khawh cun a pathumnak cu zei a si ti si ahcun God's way, Pathian lam, amah lam hngalh ka nawl lai a duhnak hngalh a sining hngalh ka ti lai. The truth timi cu a sining kha a kan cawnpiak. The truth nih khan biatak nih khan a sining kha a kan cawnpiak. Pathian sinak kha a kan hi Bible ca kan rel tikah khan Pathian a sinak langhter bak kha si. Pathian a sinak langhter bak kha i sihmanhsehlaw cu Pathian a sinak Kan hngalhnak ahcun zeidah a biapi tuk ve ti si ahcun a duhnak hngalhchih a hau i cu a duhnak hngalhchihnak ahcun amah lam hngalh zong a hau, amah lam zulh zong a hau. Caan tampi cu a duhnak kan hngalh i a lam kan zul lo. Le caan tampi ahcun a duhnak kan hngalh nain Pathian kha kan hngal hoi Pathian kha kan a sining kan hngal hoi lo. Le Pathian sining kan pemh lonak nih khin kan tonmi ah khin kan lung a kan fianter lomi tam tuk. A lam kan hngalh lonak nih khin kan tonmi harnak ah khan kan vuivai sualnak a tam tuk. Cucaah nihin a Thiang Thlarau nih a kan hruai popoh ah hin zeidah a tuah lengmang ti si ahcun Pathian duhnak kha a kan cawnpiak. Cun Pathian a sinak kha a kan hngalhter chin lengmang. Cun amah lam zulh kha a kan cawnpiak. Amah lam a kan hruai. Bawi amah lam ah Bawipa lam a kan hruai. Cucaah cun caan tampi cu Bawi Bawipa nawl ngaih nai thim tikah Thiang Thlarau le hruai hram an thok cang. Hruai hram an thok tikah nangmah duh ning in an hruai ti lo. Thiang Thlarau nih Pathian duhning in an hruai cang caah khan cu Pathian duhning le na duhning kha ai kalh ai kalh. Opposite bak si tung le le bak si Pathian kan duhnak hi ai kalh bak. Sihmanhsehlaw cu ai kalhmi cu cu ai kalhmi cu zeitluk na tei khawh timi cu na tei khawh tinak cu Pathian duhnak na hngalh khawhnak khan cun na hngalh khawh. Bible na rel Bible na rel i Pathian nih a mi hna a hruai hna ning kha na van pemh tikah aw Thiang Thlarau nih an cawnpiak tikah cun hitin pei Bawipa nih mi a hruai hi keimah zong nih hin ka tonmi hi Bawipa hruainak a si ko timi na van cohlan khawh tikah tei khawhnak na ngei tei khawhnak na ngei. Cucaah cuka zawn ti ahcun Pathian nih Pathian nih hin a sinak a langhter tikah zeitindah minung a kan hruai tawn timi zong kha fiang deuh kan pemh khawhnak hnga ding caah khan Pathian bia kau ṭhan ding ah Jesuh min ka van sawm hna. Hika hi Exodus ka van kau te lai mu Exodus kha Exodus kha Pathian nih a mi Israel mi hna a hruai hna lio ah khan Pathian nih zeidah ai tinh taktakmi a si timi cu Pathian a sinak kha hngalhter kha ai timmi a si. Pathian a sinak kha hngalhter kha ai timmi si le cu lawng si loin zeitindah amah nih amah lam in a hruai hna. Sihmanhsehlaw Israel mi nih an buai lengmangmi cu anmah duhmi lam in Bawipa nih a hruai hna lo. Bawipa nih amah sunparnak caah ai thimmi lam in a hruai hna tikah Israel mi kha an ba an ba an ba tuk. An ba tuk i Pathian an hngalh lonak nih khan vuivainak a chuahpi hna i a donghnak ahcun Bawipa thinhunnak tiang an phanh caah Egypt a chuakmi vialte hna kha Canaan an phan kho lo. Canaan an phan kho lo. Cucaah mah ka zawn tiah khan Exodus a ngan 14, sorry, a ngan 14 a me 13 te lawng ka van rel lai. A hnu mai pawl kha cu nanmah nih caan nan ngei ti ka va rel ṭhan te u law keimah ka duhnak te lawng kha ka van rel chung ko lai mu. Hika zawn ah hin zohhmanh law a me 11 kha an zainak si Israel pawl an zainak mu a me 11 in fiang deuh ka van rel to lai mu. Moses cu an thawh i Egypt ram i Egypt ram i thlan a um lo caah maw thetse ram i thih awk ah hin na kan chuahpi an ti. Zohhmanh u le hika zawn te ah hin Moses cu an thawh i Egypt ram i thlan a um lo caah maw thetse ram i thih awkah hin na kan chuahpi. Kha bang hna kha zohhmanh law Pathian thinlung zeitluk in dah an hngalh lo, Bawipa lam zeitluk in dah an hngalh lo, Pathian kha zeitluk in dah an hngalh lo timi nih a chimtermi hna bia a si, lack of knowledge. Mu hngalhthiamnak, hmuhthiamnak, mu Pathian biathli an chambau tuknak nih khan kha bia a chimter hna. Egypt ram i nan kan chuahpi hi zeidah a si ti cu zoh tuah ngat u. Hi bantuk thil a tlung te lai ti kha kan kal hlan in kan in chim cang lo mei? Kha hi bantuk thil a tlung te lai ti kha kan in chim cang lo mei? Kan in thawh i kannih cu kan kaltak ko, Izipt mi sal si ko u sih, kan in ti. Hika thetse ram i thihnak nakcun sal si kha kan caah a ṭha deuh an ti. Zohhmanh. Annih cu Israel mi hna vuivainak kha khoika in dah rat ti si ahcun Pathian an hngalh lonak a rami si. An hmuhnak a bi tuk na rami si. Chim duhmi cu Pathian a hruai hna ning kha anmah ti ning in anmah ruah ning a hruai ti hna lo. Cucaah cun ni hin Bawipa nawl na ngaih tikah hin Thiang Thlarau nih an hruai tikah hin nangmah na duh ning ahcun zeizong vialte he tluang dih seh, zeizong vialte ṭha dih seh, mu thla ka cam poah khin keimah duh ning ka let seh. Cuticun harnak pakhat hmanh tong hlah u sih. Phundang kan chim si ahcun cu harnak kan ton lomi cu Bawipa umpinak siseh tiah nan ruah. Bawipa na kan umpi tikah hin harnak kan tong lai lo tiah kan ruah sualmi kha Pathian lam kan hngalh lomi nih khan a kan ruahtermi si. Kha tikah kannih ruah ve ning ahcun kha bantuk i kan lam a tluang thluahmah mi ah khan mi vialte nih Bawipa ṭhatnak hmu hna seh tiah kan rak ruah. A mak taktak. Bawipa ṭhatnak he lam a tluangmi ah a lang bak lo dawkaw. Baibal ca ṭha tein rel law khuaruahhar ngaingai si. Cucu minung lungput a si. Mi lungput cu minung lungput cu si. Asan kan Bawipa Jesuh lungput cu so hei lo. Kan Bawipa Jesuh cu vawlei tangka khan ka duh ning thil ka lai lo ti kha a hngalh cia. Bawipa duh ning in thil ka si a duh ning in thil kal ding hmanh kha a duh lo. Ka pa nangmah nawl si ko seh ti ṭhan. Ka pa nangmah nawl si ko seh ti ṭhan lengmang. Amah duh ning thil van ter van kalter khawhnak caan hmanh ah khan keimah duhnak tlinter kan ṭung lo, ka pa nangmah duhnak tlinter pei ka rat ko cu. Keimah duhnak ka tlinter ahcun vawlei ka nun mi san thei ṭung lo. Vawlei ka rat hnawhchan mi san thei ṭung lo a ti. Amah duhnak kal tak i Bawipa duhnak lei a mer ṭhan. Hika zawn zong ah hin Moses te kha hika hin Israel mi hna Egypt ram an chuah timi cu Satan pennak cun chuah he khat mu Pharaoh pennak chungin Satan pennak chungin chuah he ai khat le caan tampi ahcun Satan pennak chungah khin a nuamh cu kan rak i nuam ngai cu mu lawmh cu kan rak i lawm lo a nuamh cu kan rak i nuam ngai zarong ah kan duh ning thil a kal te kha kan nuam kho tuk kan duhmi rawl kan ei kan i nuam tuk sihmanhsehlaw kan duhmi thil kan tuah kan i nuam tuk sihmanhsehlaw a phichuak a theitlai ah kan celh ti lo a theitlai kan celh ti lo cucaah cun mah duh ning kal hi a nuam tuk lai nain a theitlai ei cu ahohmanh nih kan duh lo ahohmanh nih kan duh lo vawlei cungah mi vialte kan har bikmi cu kan theitlai kan eimi kha kan celh lo mu kan theitlai kan eimi kan celh bak lo cucaah cun vuivainak kha kan chuah ti si ahcun kan duh paoh i kan nun le cu kan vuivai lo nain a theitlai kan ei tikah kan vuivai cang a theitlai kan ei tikah kan vuivai cang kanmah tuhmi thei cu ei bak a hau cu ti le Bawipa nih kanmah tuhmi thei einak nawl a kan pek Zeinak nawl kan pek ti si ahcun kha kan ei tik lawngah khan ngaichihnak timi disobedience in a rami mu ngaichihnak repentant in obedient chungah kar a kan hlanpitu ngaichihnak kan phanh khawhnak hnga ding caah mu disobedient timi nawl ngaih lo nawl ngaih lo timi cu minung tampi cu kan hngal lo ruangah kan hngal lo ruangah kan tuah sualmi kha ignorance timi cu si sihmanhsehlaw kan hngal ko na hna i kan tuahmi kha disobedience timi cu si nawl ngaih lo timi cu si cucaah cun hngalhnak a bit tuk ruang zong ah hin Bawipa hmai a vuivai khawh a si asilole nawl ngaih lonak theitlai kan zun tik zong ah hin Bawipa hmai ah zai khawh ṭhiamṭhiam si, lungfah khawh ṭhiamṭhiam si, Bawipa kha nuar hnawh khawh a sual zong a si. Cucaah cucu Israel mi nih hika hin an ton ve mi si ti kha langhter ka duh. Le cu bantuk lio caan ahcun, cu bantuk lio caan ahcun Bawipa lam a hngalmi nih zeitindah Moses Bawipa nawl a ngaimi mu Bawipa nawl a ngaimi, Bawipa nawl ngaih ai thimmi pa, Bawipa he bia ai ruahmi, Revelation Pathian kha a hngal i, Pathian duhnak kha a hngal i, Pathian lam a zulmi pa, kan nawl lai mu. Pathian duhnak kha a hngal i, amah Pathian zong a hngal i, Pathian duhnak a zulmi pa Moses nih khan zeidah bia chim timi zoh hmanh u. Moses nih khan mi zapi cu a leh hna i a ti. Mi zapi cu a leh hna i nan thinphang hlah u a ti cu kha. Nan thinphang hlah u. Pathian na hngalh ahcun mu na thinphang hlah timi le phan lengmang ko la. Pathian hngalhnak nih khan thinphannak chungin a kan luatter lengmang. Pathian nawlngaihnak nih khan thinphannak cu a luatter lengmang. Pathian i bochan timi cu amah kan hngalh caah kan i bochanmi si cu. Minung kan hngal lomi bochan awk ṭha lo cu. Cun minung a duhnak kan hngal lomi i bochan awk ṭha lo. Mi pakhat pa a thinlung na hngalh lo ahcun naa bochan kho lai lo. A thinlung na hngalh tikah naa bochan kho la, amah na hngalh tikah naa bochan kho la. Cucaah kan zeitim? Moses nih khan mi zapi cu a leh hna i, nan thinphang hlah u, fek tein dir u law a ti. Nan fek tein dir u timi zawn te kha a mak taktak. Nihin ah hin Pathian fale hna kan ṭhut dirnak ah hin fek tein dir kha a biapi tuk. Fek tein dir timi cu nangmah ruah ning ah dir si lo, nangmah hmuh ning ah dir si lo, nangmah ti ning ah dir a si lo. Cucaah cun fek te dir timi hi pemh a hau. Fek te dir timi cu Bawipa biakam ah khan na dir lai. Bawipa nih zeiti na thinphang hlah an ti cang. Na thinphang hlah an ti cang. Bawipa nih keimah nih kan umpi ko an ti cang. Bawipa na ka umpi ko. Bawipa na ka hruai ko. Bawipa na hngalh ko. Mu timi kha fek te na dirpi a hau. Pathian kha naa bochan ngam a hau, a biakhiahnak kan bochan ngam a hau. Zeiti a khiah zong ah, zeiti a khiah zong ah, mu, zeiti a khiah zong ah, a biakhiahnak kan bochan ngam a hau. Caan tampi cu kan bochan khawh tawn lonak cu kanmah duh kan phunnak kan chim si ahcun kanmah tining kha Bawipa tining nak kan zum deuh sual. Kanmah ruahning kha Bawipa ruahnak a ṭha deuh ti kan ruah deuh sual. Keimah ruahnak in Bawipa ruahnak a ṭha deuh. Keimah ti ning Bawipa ti ning a ṭha deuh. Keimah kal ning Bawipa kal ning a ṭha deuh. Nihin i Bawipa nih a ka, a ka hruai ning ah hin hmailei ah Bawipa nih cawisan a ka duh. Hmailei ah thluachuah pe a ka duh. Hmailei ah a nun hrawmh a ka duh timi leikap kha kan phanh khawh ti lo caah cucu amah thinlung hngalh lonak rami si mu. Kha ruangah khan nihin kan tonmi khan kan buai sual lengmang mi si ti kha langhter ka duh. Cucaah cun ka zei ti nan thinphang hlah u, fek tein dir u law nanmah khamh awkah Bawipa nih Bawipa nih zeidah nihin ah a tuah lai ti kha zoh tuah u kha ka zawn ti ah khan nan thinphang hlah u a van ti lio ah khan zeidah a fial hna ti ahcun phun hnih a chim mu nan thinphang hlah u ti hna cukhaw cun fek tein dir ko u ti fek tein dir ko u cu zeiti nanmah khamh awkah Bawipa nih zeidah nihin ah a tuah lai ti kha zoh tuah u a ti ṭhan kha Bawipa kha zoh u ti na tonmi zoh ti bak lo cu na tonmi kha zoh ti lo Bawipa kha zoh a ti zeirong thla Bawipa kha zoh a ti kan tonmi khan Bawipa tinmi a um zei Bawipa tinmi um kho kanmah lam si lo Bawipa lam si caah ni na na lam na zulhmi zong ah tinmi na ngei lai cu ve bantukin Bawipa nih a kan hruainak zong ah Bawipa tinmi a ngei ve Bawipa nih tinmi ngei lo a kan hruai bal lo Cucaah cun kanmah kei timi nakin Bawipa tinmi a let tampi a san deuh caah khan kanmah ruahnak in Bawipa ruahnak a let tampi a san deuh caah khan kha cu a san deuhnak cu kannih kan hmuh thiam nan a phan kho ti lo. Kan hmuh thiam nan a phan kho ti lo. Cu kan hngalhnak a phan kho ti lo caah khan cu kan hngalhnak nih a phanh khawh ti lomi ah khan zumhnak kan timi cu rianṭuan cangmi si. Nihin ah nangmah na thluak na hmuh khawh ning na ruah khawh na tuah khawh ning ah a phan ti lomi kha zumhnak timi cu si. Zumhnak. Nangmah thil ti khawhnak chungah na nun si ahcun zumhnak na nung rih lo. Nangmah thil ti khawhnak out of your capacity nangmah thil ti khawhnak pin lei ah lawng ah khin Pathian ka rian ṭuan cang caah khan cuka cun hei zoh lawng ah khan zumhnak in na nung ti kha a fiang. Nihin i zohin amak tukmi ka pakhat ka chim na lam ka zawn ah hin Bawipa biakam hi nihin i na hmuhmi Egypt mi hna hi ti zeitik hmanh ah nan hmuhmi Egypt mi hna hi zeitik hmanh ah nan hmuh thin nan hmuh ṭhan ti hna lai lo ti amak taktak. Cucu Pathian bia a si. Phundang ka chim si ahcun nihin i na tonmi harnak kha na nun chung na hmu ṭhan ti lai lo tinak si. Nihin i na duh lo ning in Bawipa in an hruainak zawn te kha na duh lo ning in thil a hong kalmi te kha na nunnak ah na tong ṭhan ti lai lo ti kha Bawipa nih bia an cahmi cu si. Cu ruangah cun cu hlan ka rak chimmi zong ah Harnak paohpaoh hi permanent lo ee. Ka rak ti zungzal cang kha. Harnak paohpaoh hi event lawng a si. Chikkhat te ah hong cang tami lawng a si. Zungzal harnak um bal lo ee tiah kan ti cang hna. Ka dawtmi ko nau hna. Cucu kan hmuh thiam ngaingai a hau. Cucaah ka zawn Moses zong nih Pathian thinlung a hngalhnak le Pathian lam a hngalhnak nih khan ralṭha tein a dirter, hnangam tein a dirter kha zoh hmanh. Atu hin Bawipa nih zeidah a tuah lai ti kha a hngalh cang caah dawkaw ralṭha tein a dirmi si cu. Nihin ah nangmah le keimah teh Bawipa nawl kan ngaih ko ahcun kha Bawipa nawl kan ngaih ko ahcun Bawipa nawl kan ngaih ko ahcun timi ka bia te kha van la ta u law Bawipa nawl kan ngaih ko ahcun Na tonmi thil vialte kha Bawipa remruat a si ko caah a si ko caah a fiang tuk cu ti Bawipa remruat a si ko caah cu na tonmi thil vialte cu na hngalh dih a hau theng maw? Na hngalh dih a hau theng maw? Bawipa nih a hngalhmi a khat in na hna ngam maw? Bawipa nih a hngalhmi a khat in nai lawm maw? Khatiang zong kha van i cha na hau. Kanmah nih hngalh ve kha kan duh lengmang. Pathian nih hin kan hngalh khawh lomi a kan hruai caah dawkaw Pathian a sinak khi kan fian khawh lengmang cu ve in. Kan hngalh khawhmi na kan hruai peng ahcun Pathian a sinak cu a sunparnak kha lak deuh lang kho la lo cu Pathian sinak a langmi kha a sunparnak kha. Cucaah cun hika zong ah hin annih i Israel mi hna nih hin an ruahchan dingmi cu le CDC ahcun kan lam ah hin harnak pakhat um hlah seh ti kha salai cu kan lam ka tluang thluahmah selaw zei ka tila cu man si loin nuam taktak in mu duh chung in rawl um seh mu duh chung in ei awk ti le rawl um selaw nuam tein Kanan ram phan usih timi kha an rak duh ning si cu anmah duh ning ahcun zei ruangah Bawipa Pathian nih umpi hna caah amak kho ding cu cu ruang cun dakaw an duh ning in thil a kal ti lo caah an vui vai mi si cu An vui mai mi cu. A zoh ban u. Hi Israel mi hna harnak an ton khawh ning khuaruahhar si. Harnak an ton khawh ning. Ramcar an kal chung vialte hi. Asinain zei ruang tah cucu harnak cu an ton thluahmah kan ti si ahcun cu harnak an tonmi cu phundang kan chim si ahcun harnak cu a si ko lai nain anmah nih khan Bawipa thinlung an hngalh lonak nih khan thil kha a harter thil kha a harter. Asinain Moses caah cun har hoi lo mah ka zawn ah hin a mak ngaimi cu tonmi ai khat ko cohlan ning aa khat lo a rak bak ngaingai. Bawipa nawl a ngaimi pa Moses nih cun hi bantuk harnak an ton cuahmah lio ah hin sivak in um lo, lungthei vansang in a um lo, vuivai in um fawn lo. Zei ruangah ti cun Bawipa he an kal ti kha a hngalh caah, Bawipa he an um ṭi a hngalh caah, cucun Bawipa he um ṭi, kal ṭi, nun ṭi kan rak timi hi a rak bak ngaingaimi cu Kanmah duhning in thil a tluang thluahmah dingmi a rak si lo zia kha fiang tuk in a langhter. Kha zohhmanh u, hika hi zeiti Egypt pinah zeitik hmanh ah nan hmu ṭhan ti hna lai lo. Bawipa nih nan ral cu ti an dohpiak hna lai. Bawipa nih nan ral cu an dohpiak hna lai. Nannih cu zeihmanh nan tuah a herh lai lo a ti, a ti. Kha. Bawipa nih nan ral an dohpiak hna lai. Nannih cu zeihmanh nan tuah a herh lai lo. Ah, a mak takmi si. Nan zeihmanh nan tuah a herh lai lo timi bia cu a mak taktak. Nihin ah Laimi zumhnak hi cu ai kalh taktak. Kannih nih le heh tiah rak cawl ve. Kannih le he ruahnak rak chuah ve. Kannih nih le he thil ti khawhnak rak hman ve, Pathian rak bawmh ve. Kha kan thiam tukmi si cu. Biaknak minung pawl cu Pathian bawmh kha kan i rep tuk. Kan i rep taktak. Kan hel tuk Pathian bawmh kha. Le kan tuaktan thiam tuk. Kan tuaktan thiam tuk. He kan hei ruah thiam tuk. Phundang kan chim si ahcun kanmah duh ning in Pathian kha rian ṭuanter kan duh caah khan he tiah Pathian kha kan bawmh ve. Cucaah cun kan bat lengmang nak si. Kan batnak cu kan darat. Ka chim zal kha kan cawl lo nak ah kan cawl. Ca kan ba. Kan ruah lo dingmi kan ruat ca kan ba. Minung cheukhat cu cun cun ruah awk ṭha ruah awk ṭha lomi cu nan ti ko la minung tampi nih cun ruah awk ṭha lomi cu cawl awk ṭha lomi cu nan ti fawn ko la aw cucu na timi kha na palh lo nain Pathian thinlung na hngalh lonak nih Pathian lamhruainak na pemh lonak nih an, an chimtermi si ko. Aw phundang ka chim si ahcun Pathian na pemh lonak nih na pemh ko lai pemh cu na pemh tawk te ka mu na pemh ding zat in na pemh lo ruangah bochan ding tluk in naa bochan kho lo tinak pem ding zat in pemh lo ruangah bochan ai bom kho lo tang mah kha na cawl thluahmah cang cu caan ka zawn in zeihmanh nan tuah herh lai lo a ti bak ko Masan nih Bawipa lamhruainak ka chim mi si mu ka zawn ah hin hi ka zawn ah hin ya hi tham cu Egypt mi hna a hruai mi sorry Israel mi hna Egypt ram an chuah lio a hruainak bi sik ka ti sual si ahcun nan palh lai hika hi Pathian a rian ṭuan ning kha a langhter mi si Pathian a sinak kha a langhter mi si zei ruangah ni na Israel mi hna nunnak lamthluan i a lang lengmang mi cu Nihin i kan biakmi kan Pa, Jesuh Khrih thawn ka Pa ti kan auh khawhmi, Jesuh thawngin ka Pa kan timi kan Pa rianṭuannak kha a langhtermi si. Kan Pa thinlung kha a langhtermi si. Kan Pa lam kha a langhtermi si. Kan Pa duhnak kha a langhtermi si. Cucaah cun nihin ah hin Pathian duhnak cu a si. A sunparnak kan in langhter ding ka si ti langhter ka duh. God will. God will cu a si. Nangmah le keimah nunnak hmang in a sunparnak langhter kha God will cu si. Cun the truth timi cu a rianṭuan ning amah a sining Pathian cu siangpahrang a si i Pathian cu dawtnak a si i Pathian cu zaangfahnak a si i Pathian cu toidornak a si i Pathian cu nunnemmi a si i Pathian cu a ṭha zungzal kan timi kha the truth cu a si. Pathian a sining cu a si. Cun hika zawn ah God ways timi Bawipa lam cu na si ti si ahcun nifatin te Bawipa nih a kan hruaimi ah khan kanmah hmailei kan ca a ṭhami in kan nun kha amah mui lo chin lengmang a kan a kan a kan sersiammi kha amah lam cu si. Bawipa nih kan nun a remh cuahmah mi kha amah, amah lam cu si. Kan chunglei nun kha Bawipa nih a remh thluahmah a remh thluahmah. Sihmanhsehlaw nawl na ngaih ti lo hnu ahcun na chunglei a remh ti lai lo. A rem ti lai lo. A rem rem ti timi sullam cu a rem kho lai lo nawl na pek lo caah. Nawl na pek lo caah na chungkhar rem kho ti lai lo. Cucu nawl ngeih lo nak nih a chuahpimi cu si. Na chung kha a rem ti lo caah khan amah mui kha phun ka chim cia cun Pathian ka fian ding tu na fiang kho ti lo. Nangmah hmuh ning na fianter lomi si Bawipa kha. Cucaah cun Pathian a kan rem kan ti tikah hin kanmah ruahnak kha a kan lakpiak thluahmah i kanmah hmuh ning a kan lakpiak thluahmah i kanmah ti ning kha a kan lakpiak thluahmah tikah khan fiang chin lengmang khan Bawipa kha kan hmuh khawh. Fiang chin lengmang i Bawipa kan hmuhnak nih khan atu kan chimmi thinphang lo a kan tuah. Cun fek tein a kan dirter. Cukhawh cun Bawipa nih zeidah a tuah lai timi kha fek nih a kan zohter. Cucaah nihin ah Pathian fale nawl a ngaimi kan lamthluan ah hin Bawipa nih zeidah a tuah lai timi fek tein zoh kha a biapi kho taktak mi si. Cucaah cun Bawipa nih a kan fial hlan ahcun zeihmanh tuah loin Bawipa hngah kha a biapi tuk. Le caan tampi cu Bawipa nih a tuahmi kha fek tein kan zoh lo nak ah khan kan thin a phang thawn caah khan kanmah kha kan cawl sual lengmang. Le ka zawn ah hin zeitindah Bawipa nih a hruai hna nak kha fiang tein nan van rel khawhmi kha a si. Cucaah khatakhan Israel mi hna sinah Bawipa nih a langhtermi cu a thil ti khawhnak kha a van langhter tikah cu a thil ti khawhnak in Faro le a ralkap vialte kha a hrawh dih hna. Le a ral kha a biakam bantuk tein a ral kha ti tikah Israel mi hna ral kha Pathian nih a teipiak hna. Kha tikah Israel mi hna nih cu Bawipa ṭhawnnak an hmuh tikah cun Bawipa kha an thangṭhat. Bawipa kha an lawmh. Cucaah cun nihin ah hin Bawipa nih a tuahmi kha hmuh khawhnak in chunglei ah lawmhnak a ra i cu lawmhnak in thangṭhatnak a ra. Cucaah cun Pathian nih hin amah a sinak kha amah thil ti khawhnak kha hngal hna seh ti kha Bawipa nih a duh tuk. Cucaah amah ṭhawnnak kan hmuh khawhnak ding caah khan amah ṭhawnnak a langhtertu kan nun a tei lomi harnak chungah a kan hruai lengmang. Phundang kan chim si ahcun harnak chungah hin Pathian ṭhawnnak a hmuh a fawite. Harnak chungah khan Pathian ṭhawnnak hi minung nih fiang deuh kan hmuh khawh. Fiang deuh kan hmuh khawh. Cucaah cun fiang deuh in kan hmuh khawhnak ding caah khan Bawipa nih Bawipa nih a kan tuahpiak lengmang. Thil a kan tuahpiakmi hmuh khawh hi a biapi kho tuk ee ti kha langhter ka duhmi a si. Cucaah ka dawtmi kunau hna, hika zawn ti ah khan zeitindah zeitindah Israel mi Moses nih Bawipa kha a thangṭhat Bawipa thangṭhat timi te kha ka van langhter ta lai mu. Kha thil vialte a tuahmi a hmuh tikah khan thangṭhatnak a pekmi cu a ngan hlei nga Exodus a ngan hlei nga a hme hlei thum te kha chikkhat te ka van zoh ta lai mu. Hika zawn a chimmi cu bia na kamhmi hna bantuk te khan a ti. Hika zawn te khan bia na kamhmi hna bantuk te khan a ti. Na tlanhmi hna cu na hruai hna i a ti. Na tlanhmi hna cu na hruai hna. Bia na kamh ning bantuk te khan na tlanhmi cu na hruai hna. Nihin ah hin Pathian nih Satan, the kingdom of darkness, muihnak pennak cu a kan hruai i a fapa pennak chung i a kan luhpi tikah hin Bawipa nih bia a kan kamhmi cu na si ti si ahcun amah muikeng chin lengmang in ser in le cu amah muikennak in amah sunparnak langhter ding kha bia a kan kamhmi si. Nihin ah pennak i kan luhchanmi zong hi zeidang vialte nakin Khrih nun ngeih ding caah kan luh hnawhchannak si. Cucaah cun Khrih nun kan ngeih ṭung lo a si ahcun pennak kha pakhat hmanh kan caah hmual ngei lo, pakhat hmanh kan caah sullam ngei lo. Cucaah bia na kammi hna bantuk te khan na tlanhmi hna cu khatlei cu nihin holh kan chim si ahcun na khamhmi hna cu a tinak. Khatlei ka chim si ahcun Satan pennak chungin na khamhmi hna cu na hruai hna i na ṭhawnnak in lam na ṭhit hna i a ti. Kha zo. Pathian ṭhawnnak in kal a si cu. Nihin ah hin pennak cu Pathian ṭhawnnak in kal a si pem dingmi cu. Pathian nangmah ṭhawnnak in kal si lo. Asiah biahal kan duhmi hna um. Nihin i pennak i Bawipa nawl na ngeihnak i hin Nangmah ṭhawnnak maw na hman Pathian ṭhawnnak? Nangmah ṭhawnnak na hman a si ahcun na ba lengmang ko la, na lung a dong lengmang ko la. Nangmah ṭhawnnak na hman si ahcun. Sihmanhsehlaw Pathian ṭhawnnak na hman a si ahcun na ba lai lo, na lung a dong lai lo. Pathian na hman si ahcun. Cucaah cun Pathian ṭhawnnak ka hmang ma hmang lo timi kha nai bih ṭhan a hau, kai bih ṭhan a hau, kai bih ṭhan a hau. Cucaah Pathian ṭhawnnak cu a ba kho lo, a ba kho lo. Cucun Pathian ṭhawnnak bia ka chim tawn bantukin nangmah na cawl a si ahcun Pathian ṭhawnnak a cawl la lo. Pathian ṭhawnnak cawl la lo. Nangmah na cawl si Pathian ṭhawn cawl la lo. Pathian ṭhawnnak cu nangmah na cawl lo tik lawng cawlmi si. Na ṭhawnnak in lam na ṭhit hna i ti. Na inn tiang na phakpi hna ti. Kha zoh hmanh u. Na inn tiang na phakpi hna ti. Khakha Pathian lam hruai ning cu si. Pathian lam hruai ning. Pathian lam hruai ning. Kan ka van nolh ṭhan rih lai. Bia na kamhmi hna bantuk te khan a ti. Pathian hi bia a kan kamh ning tein rian a ṭuan. Bia kan kamh ning in. Cucaah cun nihin i na tonmi kha bia an kamh ning te cu si. Asinain nangmah duh ning a si lo. Nangmah duh ning si lo. Atu i an hruai ning te kha amah bia an kamh ning te cu si. Asinain Pathian biakam na pemh lonak nih khan lunghrinnak a chuahter. Lunghrinnak a chuahter, lunghrinnak a chuahter. Khat le ka chim si ahcun nihin ah Pathian nun a si hnga maw si lo mi aw hi bantuk i thil kan tonmi te hna hi Pathian duhning a si taktak hnga maw timi tiang lunghrinnak a chuahter. Nihin ah hin cucu pei si cu a lack of knowledge, ignorance timi cu. Pathian nih bia a kammi lawng. Cucu dawk ka chim tawnmi kha Pathian nih zeizong vialte a tuah khawh kan ti lengmang mi hi zeizong vialte timi hi kanmah duhmi kan ruah sual cu. Zeizong vialte timi hi phundang ka chim la mu amah nih bia a kan kamhmi te khi si cu zeizong vialte. Phundang kan chim si ahcun bia a kan kamhmi vialte a tuah khawh ti lei kap khin hmuh thiam a si lo hmual a ngei tuk. Oh, hmuh thiamnak a bau dih kha mu. Lack of understanding. Lack of understanding timi cu tahchunhnak ah atu ah Bible ca ah khan Bible ca khan ah nawl a ngaimi le ngai lomi ai ṭial. Nawl ngai le ngai lomi kong aa ṭial i lack of understanding mi cu hmuh thiamnak a baumi nih cun anmah duhnak a tlinnak ding caah khan nawl a ngai lomi pawl nun khan cawn. Nawl a ngaimi nun khan cawng duh ti lo. Nan Bible a sin ti ko. Pathian bia sin ti ko. Oh, khakha lack of understanding. Hmuh thiamnak a baumi. Hmuh thiamnak timi cu maka hin nawl a ngai lomi pa kong ai ṭial, nawl a ngaimi pa kong ai ṭial. Zeidah kai thim lai? Nawl ngai lomi kai thim si ahcun thinak ka phan lai. Nawl ngaimi ko pa, pa nun kai cawn si ahcun nunnak ka phan lai timi kha hngalhthiamnak, i thim thiamnak mu hmuh thiamnak kha understanding cu si. Cu hmuh thiamnak a bau e cun pahnihnak cu lawng si loin ti Bawipa biathli theih khawhnak kha kan bau ṭhan e ti. Zeiruangah Bible kan rel tikah khan Bawipa biathli kan thei kho ti lo, ziah kan thei kho lo. Nunpi dingah kan rel lo. Nunpi dingah nun rem dingah kan rel ti lo. Kanmah nun sersiam ding ca kan rel ti lo. Biaknak in kan rel cang, biaknak lungput in kan rel. Bible hi biaknak lungput rel le pennak lungput rel a khat lo. Biaknak lungput rel cu midang cawnpiaknak ah kan rel, midang cawnpiaknak ah. Asilole midang teinak ding caah, midang teinak ding caah minung sunparnak caah kan rel. Bible hngalh kha kan i zuam, Bible hngalh kha kan i zuam. Mu. Asinain pennak lungput rel cai khat lo, pennak lungput cu Pathian bia kha Pathian kan hngalh chinnak ding caah le Pathian thinlung kan hngalhnak ding caah le cu Pathian thinlung in kan nun thiamnak ding caah khan Bible kan rel. Pathian lungton kan duh caah khan mu a khi cu Pathian lungton kha Pathian lungton ding in Bible na rel si ahcun Revelation na hmuh la. Revelation. Revelation timi cu phuannak, phuannak timi cu biathli phuannak, Thiang Thlarau nih biathli, cu biathli cun ṭhawnnak a um. Cu a ṭhawnnak mi cu Bawipa nih an tehter la. Mah khakha Revelation timi cu si. Cucu zeitik ah dah Bawipa nih a kan pek ti si ahcun amah lungton ding tiangin Bible kan rel tikah amah lungton duh ah mi cawnpiak duh ah si loin mah sunparnak duh ah si loin Pathian bia a thei ka hngal kan ti hna seh ti duh a si loin Kanmah nun remnak ding caah Pathian bia kan rel ah khan revelation tiang kan phan ti ka langhter ka duh. Cucaah cun a lack of knowledge Vea hngalhnak a bi tukmi pawl cu a ti. Khat le ka chim si ahcun Bawipa nih zeizong vialte a tuah khawh dih an ti riangmang le Bawipa nih zeizong vialte a tuah khawh dih timi kha hngalhnak a bi tukmi bia a si. Sihmanhsehlaw Pathian nawl a ngaimi cu si ti lo. Nawl a ngaimi cu Bawipa nih bia a ka kammi vialte kha a tlinter khawh. Bawipa nih bia a ka kammi vialte kha tlinter khawh timi kha a si cang. Cucaah cun bia na kamh mi hna bantuk te khan a ti cang kha. Bawipa nih bia a kamh lomi thil a tuah kho lo. A tuah kho lo. A tuah kho lo ti ka chim hi mu. Bawipa nih bia a kamh lomi a tuah kho lo. Zeiruang ah tuah khawh lo ti si ahcun Pathian cu a bia nih a uk i a bia cu amah cu si i amah cu a bia cu si. Cucaah cun a sining kha a hrawk kho lo tinak. A sining kha a hrawk kho lo. A sining cu a bia a um, a sining cu a biakam a um. Ni na hin nangmah zong na biakam na let lengmang ahcun na sining na hrawh thluahmah. Na biakam na let ahcun na sining na hrawh thluahmah. Na biakam ning nun si ahcun na sining na zohkhenh. Na sining na zohkhenh. Cucaah cun biakam a let lengmang mi cu an sining kha a tlau thluahmah, an sining an hrawh thluahmah, an sining kha hmual a ngei lo, a man kha an tlawmter thluahmah. A man an tlawmter thluahmah. An bia kha responsible an lak khawh lo caah khan zeitik hmanh ah midang caah bochan awk tlak an si kho lo. A biakam ning a nung lomi cu. Zeitik hmanh mi an hruai kho lo, anmah zong an hruai kho fawn lo. Hi kan ti, bia na kammi hna bantuk te khan ti, na tlanhmi hna cu na hruai hna ee ti ka dawtmi kunau hna, nihin nangmah le keimah zong Bawipa Pathian nih Satan pennak chungah a kan chuah. E a kan hruai tikah hin Bawipa nih bia a kan kamh ning ti a kan hruai ko ee ti kha langhter ka duh. Cu a kan hruainak ah cun zeidah a hman? A ṭhawnnak a hman. Na ṭhawnnak in lam na ṭhit hna ee ti. Bawipa nih a ṭhawnnak a hman. A si ahcun bia kan hal hna la. Ṭhawnnak cu zeitik dah zeitik dah a herh tawn? Ṭhawnnak cu kan tei khawh lomi herh lengmang si lo maw? Ni le kan tei khawh lomi vialte cu khoi kan dah rat? Kan derthawmnak an ra. Maw? Kan tei khawh lomi vialte cu kan derthawmnak an ra. Kan derthawmnak nih hin tei khawh lonak a phakpi. Cu tei khawh lonak nih cun vuivainak le thinphan thinhannak le midang sualphawtnak kha a phan lengmang. Midang sualphawtnak kha. Thinhunnak, vuivainak, midang sualphawtnak, lungdonghnak, mah le mah i thah duhnak tiang kha phan. Zei thil paoh va si ko cang seh timi a phan. Cucu Pathian kan hngalhnak a bi tukmi nih a kan phaktermi si. Na ṭhawnnak in lam na ṭhit na ti. Na inn tiang na phakpi fawn na ti kha cucu mak takmi si. Na inn tiang na phakpi hna timi kan chim na lai maw sullam cu Bawipa nih an duh piakmi tiang kha an phanhpi la. Bawipa nih an tinh piakmi tiang kha an phanhpi lai. Bawipa nih an tinh piakmi tiang kha an phanhpi lai. Bawipa nih an tinh piakmi tiang kha. Cu Bawipa nih an tinh piakmi tiang na phanhmi nih khan a sunparnak a langhter la. Kan Pathian cu a tlingmi a si. A tlingmi a si. Cucaah cun a tlingmi sinak ding tiangin Bawipa nih khan a kan hruai cuahmah, a kan hruai cuahmah. Cucaah cun ka dawtmi kunau hna, nihin ah hin Bawipa ruahnak i kan kal cuahmah lio ah hin kan hngalh khawh lomi thil a tam tuk lai ee ti kha langhter ka duh. Phundang kan chim si ahcun Israel mi hna Egypt ram a chuahpi hna a hruai hna lio ah khan an i ruahchan lomi lawng te an ton. An i ruahchan lomi lawng te an ton. Mah cu Kanaan ram phaknak lam bak kha si ko. Le Kanaan ram cu an kal bal lo caah khan an kal bal lonak ah khan a hruai cang hna. Ni na in Bawipa nawl na ngaih tikah hin na rak kal bal lonak lam an hruai ko la. Na rak kal bal lo ti cu amah nih an tinhpiakmi lam kha amah nih an siter duhmi kha. Cucaah cun Joseph zong kha Joseph zong kha a pa inn in chuahnak ding caah a u le a leirawl ter hna i cuticun zuar a tong i sal a va tang i thong a tla i cuticun Faro siangpahrang hmai chuak kho ding tiangin Bawipa nih a hruai kha a mak taktak. Cucaah cun khatlei ka chim si ahcun Joseph nih pakhat hmanh ai ruah lomi lawngte ah khan a nun a kal thluahmah cang. Pakhat hmanh ai ruahchan lomi lawngte ah khan a kal thluahmah cang. Pakhat hmanh a lung a fiang fawn lo. Joseph kha a tonmi ah khan a lung a fiang lo timi sullam cu Bawipa tinhmi kha a hngal kho lo. Bawipa tinhmi a hngal kho lo. Phundang ka chim si ahcun a u le nan zuar lio tiah khan van ruat ta hmanh chakhat tein a u le nan zuar lio tiah khan Faro siangpahrang hmai ah ka chuak lai i Faro siangpahrang sinah governor ka ṭuan lai ti khi hngal cia selaw a vui vai hnga maw? Khi khi hngal cia selaw a tonmi ka harnak ruat hnga maw? Harnak ruat hnga maw? Nihin ah biathli pakhat kan chim na la. Nihin nang le kei zeitluk in thla Bawipa na kan zaangfah ti si ahcun annih cu Bible a ṭial min si cu ti Bible a ṭial min si cu Joseph te pawl kha annih cu an hlan ah nangmah le keimah bantukin nun cawn dingmi an rak ngei lo. Anmah bak kha hramthok a hruaimi kha an rak si Pathian nih. Cu bantuk hramthak hruaimi an rak si ko nain nawl ngaih kha an rak i thim le Pathian tinhmi tiang kha an rak phan kho. Nang le kei cu nihin i kan tonmi thil vialte hi fiangte kan chim si ahcun khuaruahhar awk hmanh um lo zia cu nawl a ngaimi hna nih an rak ton cangmi lawngte kha si ko. Van hmuh fian a si ahcun. Cucaah cun nihin ah phundang ka chim si ahcun Bawipa nih a ka hruai na ti tikah hin Bawipa hruainak lamkal hi na duh taktak maw? Na duh tak maw? Caan tampi ahcun Thiang Thlarau hruai hi kan duh tuk tawn nain kan i Thiang Thlarau hruai kan timi cu khi zei kan ti la atu bantuk i Laimi nih revival kan ti lebang mi mu revival kan ti kan ti mi chikhat te thathawhnak chikhat te lungthawhnak chikhat te he ti ung eng ti hong hong cawl mi bak kha kan i cun kan duh tuk le fak tuk in mah kha kan zuan hnawh cu zong cu Phundang cun thazaang van laknak ding caah cun hmual ngei men ko lai e. Thazaang van laknak ding caah cun. Sihmanhsehlaw biatak te i pennak ram i Khrih nun cawnnak ahcun kha khan cun kal ti lo. Takhan cun kal ti lo. Nuam ngai in kal ti lo. Nuam ngai in kal ti lo. Nangmah kha an cheh thluahmah cang la. Nangmah kha an cheh thluahmah cang lai caah khan cu nangmah an chehmi kha na celh lomi cu si. Bawipa nih sak a duhmi hi a ṭheh ta lengmang ko hna ti awk ṭha lo. Sak a duhmi hi a ṭheh ta lengmang ko hna. Ṭheh cikcek a hau ko. Ṭheh cikcek a hau ko. Cucaah cun zei tiang dah an ṭheh lai timi cu phundang ka chim si ahcun a herh tiang an ṭheh ko la. A herh tiang an ṭheh lai timi cu nangmah cung ai hngat te dingmi si. Nangmah hngat nangmah cung ai hngat te dingmi si. Bawipa nawl zeitluk in dah na ngaih timi nih khan bia chim te la. Kha zeitluk in dah na nun kha na kaltak, zeitluk in dah na sining kha nai fih mu timi nih khan bia chim te la. An ṭheh ning kha cu, an ṭheh ning kha cu, ṭheh thluahmah si ko la. Ṭheh thluahmah si ko la. Cucaah mah kha ṭheh kha kan duh lo. Ṭheh lo in sak kan duh Laimi cu. Laimi tampi cu ṭheh lo in sak kan duh tikah ṭheh lo cu ai sa thiam lo. Ṭheh lo cu ai sa thiam lo. Zeiro dah ai sak thiam lo ti si ahcun kan foundation kha a rawk tuk cang. Kan foundation kha a rawk tuk cang caah khan thil hi a foundation rem hmasa lo ahcun a cungah inn ṭha ṭha inn dawhdawh ai sa kho lo. Cucaah cun na chunglei nun kha rem hmasa lo a si ahcun a zeiti hmanh in na duhmi na duhmi nun kha ngeih khawh a si lo. Khatlei ka chim si ahcun Bawipa na thluachuah an pek duhmi vialte phurh khawhnak ding caah cun na chunglei i nai phorhlawtnak na ruamkainak vialte kha ṭheh ta dih a hau. Ṭheh ta dih a hau. Cuti na chunglei nun rem hmasa lo thluachuah an pe sual selaw na rawk dih la na thi dih ko la thihnak nai phakpi ko la rawhnak nai phakpi ko la. Cucaah cun Bawipa nih hin thluachuah a kengkoi khotu kan si khawhnak ding caah a kengkoi khotu sinak kan phanh khawhnak ding caah kan chunglei i phorhlawt le ruamkainak vialte hi a ṭheh ta dih cikcek e timi kha langhter ka duhmi cu cu Pathian lamhruai ning cu si. Cuti a ṭheh cuahmah lio ah cun a ṭheh cuahmah cu a fak ko la a fak ko la fah pe hau cu ka dawtmi kunau na dam duh ah dam duh ah doctor sin ah min thut tein ka tak i ka hlai dih ko law ka chung i a ṭha lomi kha a hmami kha la kan ti pei kan nunnak tiang cu kan pek caah doctor nih cun a kan khuai khawh i kan chung i a ṭha lomi cu a kan lak piak damnak ding caah cun kan nunnak kan pek ngam cu nihin ni ah hin Bawipa nih sak a kan duh tikah hin zei ruang ah dah kan nunnak hi kan pek ve ko lo kan nunnak pe ve usih doctor man pe kan ngamh cu Doctor pek hmanh pe kan ngamh cu Bawipa cu pek ngamh chinchin ding si rong ah kan ngamh. Pathian dawtnak si ti kan hngalh. Pathian cu zaangfar ti kha hngal kan hngal. Nihin ah a kan halmi cu amah nih sak a kan duh caah a si ti kha kan hngalh ko cu te. Amah nih rem a kan duh ti kan hngalh caah a si kan hngalh ko cu te. Cucaah cun Bawipa nih hin amah mui ken chin le mak ding ding caah amah mui ken ken lomi kan chunglei vialte kha thenh dih a duh, rem dih a duh ti cu kan hngalh ko cu te. Cucaah zei ruang ah dah Bawipa nih a kan remmi ah hin kan vuivai sual tawn? Bawipa nih a kan ṭheh cuahmahmi ah hin zei ruang dah lungsi lo kan um? Bawipa nih a kan Ṭheh cuahmahmi tham cu sak ṭhan a kan duh caah dawh chin lengmang in kan chunglei kha remh a kan duh caah ti kha kan hngalh ko ahcun zei ruang ah dah lawmh lo kan um hnga? Zei ruang ah dah lawmh lo kan um hnga? Cucaah cun nihin ah hin kan i lawmh khawh lonak te hna hi lack of knowledge timi le lack of understanding timi le lack of revelation timi ruang a si ee ti kha langhter ka duh. Cucaah cun ka dawtmi ko hna, ignorance timi cu he ti Pathian bia rel ṭhannak in le kan thinlung kan ruahnak kha Bawipa pek ṭhannak in tampi luat khawh a si. Mu thawngṭha tampi ngeihnak in luat khawh a si. Atu zong hi ama ka khan zarhte ni zing ah khimawt chungtel a si ko i ai pum pengmi nan ṭhang hrimhrim nan ṭhang hrimhrim zakhat ah zakhat ka chim ngam. Sihmanhsehlaw khimawt a si ko na i zarhte ni thawngṭha a ngai lo pawl cu fiang tein kan chim na pakhat nan ṭhang lo. Khimawt na um ruangah pakhat na ṭhang lo pakhat na ṭhang lo. A min lawng sala le harnak na ton tikah na cei cikcek te la. Kan chim cian ha. Harnak na ton tik na cei cikcek te la. Minung hi nawl kan ngei le ngei lo cu harnak kan ton tik a fiang bak. Nawl kan ngei le ngei lo cu harnak kan ton tik a fiang bak. Nawl kan harnak kan ton ha cu a fiang lo. Kan i lo dih ko. Hmur laka cu a thiammi kan lo dih ko. Sihmanhsehlaw harnak a chunglei nun lang cang. Chunglei nun lang cang. Chunglei nun a lang cang harnak nih. Harnak nih chunglei nun kha a fianter dih. Cucun chunglei a derthawmmi cu harnak kan ton ti kan celh bak lo. Chunglei derthawmmi cu. Chunglei derthawm timi sullam cu Pathian ṭhawn a rian ṭuan lo tinak. Pathian ṭhawn a rian ṭuan lo ahcun minung fa nih harnak hi celh ding si lo. Tei khawh ding si lo. Minung fa nih hin harnak kan celh lo. Cucu kan minung sinak si ko a palhmi cu si lo. Sihmanhsehlaw a poimi cu a poimi cu ka Pathian ṭhawnnak rian kan ṭuanter duh lomi kha a poimi cu si. Oh. Khat le kan chim si ahcun nifatin te Bawipa nawl ngaih kan Bawipa nawl kan rak ngaih lomi. Nina khimot ah ka um ti ṭung i zat ni thawngṭha ngeih lo zong hi nawl ngaih lo phun khat a si ti kha kan farnu na chim cang kha. Zakhat ah zakhat bak kha zakhat ah zakhat bak. Zei ruangah? Zeidang ruangah pakhat man si lo. Hi thawngca Pathian Thiang Thlarau nih nun a kan cawnpiakmi, nun a kan remhmi kha kan thei khawh i kan nunpi i kan nun ṭhannak ding ca lawnglawng kan um. Zeidang ruangah pakhat um lo. Zeidang ruangah pakhat man um lo. Cucaah cun ka langhter duhmi cu nihin ah hin nawlngaih kan rak timi hi caan tampi ahcun a chim cu kan chim men lai nain fian thiam zong a har ngaingai nawlngaih timi hi. Fian thiam zong a har ngaingai. Cucaah cun Thiang Thlarau bawmhnak lila kan hau tawn i phundang kan chim si ahcun hruaitu thi le sa in hruaitu Bawipa nih an pekmi hna nawl nan ngaih hnu lawnglawng ah Pathian nawl ngaih nan pemh la. Sihmanhsehlaw thi le sa i Bawipa hruaitu an pekmi hna nawl ngaih nan pemh hmasa lo ahcun Pathian nawl ngaih cu nan hlat tuk. Kei ka zum kho lo. Zeiruang ah Bible nih fiang tein chim cangmi si caah. Zeiruang ah mit in hmuh hmuhmi nu le pa hmanh a ṭihzah upat lo ahcun mit in hmuh khawhmi Mu a unau hmanh upat khawh lo ahcun zeitindah hmuh khawh lomi keimah cu a ka pot khawh lai, a ka ṭihzah khawh lai tiah Pa Pathian nih kan thil hngal dihtu Bawipa nih fiang tein chim ko caah khan cu Pathian bia cu a hmun zungzalmi si ko caah Pathian bia ruangah fiang tein chim khawhmi si ee ti kha langhter ka duhmi si. Cucaah a donghnak lei ah van luh thluahmah ka van duhmi cu hika zawn ti ah hin Pakhat te pakhat te Bible ca kau ṭhan nih kan sawm hna ka biaphi nak ding caah ti. Luka thawngṭha 12 Luka thawngṭha 12 a hme 47 kan van rel hna la mu. Luka thawngṭha 12 A hme 47 Luka thawngṭha 12 A hme 47 Luka thawngṭha 12 a hme 47 Kan hmuh dih ka zumh. Khakha ka van rel to lai mu. Hi kan timi cu a bawipa duhnak a hngal ko na i ti cu a duhmi a tuah duh lomi sal cu ti a fakmi tuknak a in lai ee a ti. Hika hin zamanu khakha disobedience timi cu si ignorance ti lo. Disobedience disobedience. Cucaah cun tuzing ah challenge kan duhmi hna cu ignorance maw na si disobedient na si. Khat le ka chim si ahcun hngalhnak a tlawm tukmi maw na si asiloah nawl a ngai lomi na si pakhat baw kan tang pakhat baw kan tang hika zawn ah hin a bawipa duhnak a hngal ko na i cu a duhmi a tuah duh lomi sal cu a fakmi tuknak in lai a ti ko caah a fakmi tuknak kan in bak ko la kan in bak ko la Cucu Pathian bia si ko. Sihmanhsehlaw ti a Bawipa duhnak a hngal lo i ti. Zohhmanh lei. Sihmanhsehlaw Bawipa a Bawipa duhnak a hngal lo i asinain ti tuk awk tlak a simi thil a tuahmi cu a dinmi tuknak in lai e ti mah khi ignorance a si cang. Ignorance. A cung kha disobedience. A cung kha disobedience nawl ngaih lo. Nawl ngaih lo. Timi le a bawipa duhnak a hngal lo God will kha si ti. A bawipa duhnak a hngal lo i asinain ti tuk awk tlak a simi thil ti. Tuk awk tlak a simi thil a tuahmi cu ti a dinmi tuknak kha in lai ee ti. Zero tuk tuk ve sa ko lai sihmanhsehlaw a din lai ti zero din lai. Nawl a ngaih lo ka si loin a hngalhnak a bit tuk caah caan tampi cu khimot mi nih sin an um tikah hin zarhte ni thawngṭha nan ngaih nan ngaih lo tikah nan hngalhnak a bi tuk. Nan hngalhnak a bi tukmi ah khan Bawipa duh lo ning nan nung lengmang. Bawipa duh ning nan nun lo nan nun lengmang mi nih khan harnak chung an luhpi hna. Fahnak nan ing cang. Nan tuar thluahmah cang. Sihmanhsehlaw a dinmi tuknak a si. A dinmi tuknak. Sihmanhsehlaw a hngal ko nain a hngal ko nain nawl a ngai lomi kha cu a fakmi tuknak in la ti bak ko. Cucu Pathian bia bak si. Cucu hi Bible ca nan rel dek maw ka thei lo mu balin. Tampi pek mi cu tampi hal ṭhan a si ve lai ee ti. Tampi pekmi cu tampi hal ṭhan a si ve lai ti. Tam deuh pek a simi cu tam deuh hal ṭhan a si ve ko lai ee a ti. Nihin ni ah hin ka dawtmi kunau hna, caan tampi ahcun phundang ka chim tawn lai mu, hika zong ka fian ning caah hin Bawipa nih ka hmang sin in an duh. Bawipa nih ka hmang sin in an duh. Le Bawipa nih ka hmang sin in an duhmi kha a duh tuk awk cu a va si ko lai nain kannih cu Bawipa hman ci kan duhmi khi minung thangṭhatnak le minung hlorhnak le minung cohlannak hna dawh kan duh sual tawn cu. Atu ah minung cheukhat cu holh thei lo nan duh. Holh thei lo nan duhmi zong khi a ṭha tuk men ko lai nain Bawipa sunparnak si lem lai lo. Mm. Ani cu holh thei lo ba a ngei ti mi nih van hlorh ding mi nan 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 duh ko la. Curuangah minung hmai nan man nan man fawn la. Nanmah le Bawipa hmai ah hmang lo khan minung hmai nan man fawn la. Minung hmai nan hman si ahcun minung sunparnak si cang. Nanmah le Bawipa hawikomnak bak ah hman ding bak si ko. Bawipa sunpar nan duh si ahcun, Bawipa sin mut nan duh si ahcun. Zeiruangah nangmah le Bawipa hmai lawng na hman si ahcun minung nih an hmuh piak ti lo caah khan minung thangṭhat kho la lo. Minung nih an thangṭhat ti lo caah khan Bawipa nan thangṭhat cang la. Bawipa thangṭhat thangṭhat cang la. Cucaah cu ka chim duhmi cu holh the lo a duhmi hna Hi bia ca kan duhmi hna a si. Holh thei lo na duhmi hi Bawipa sunparnak si sual maw? Asiloah holh thei lo ka ngei tiah phorhlawtnak ca na duh sual maw? Mm. Mi hmai i heh ti va hmannak ding ca si sual maw? Hi zong hi kan ralrin ngaingai a haumi cu si. Holh thei lo a kan pekmi zong hi fimkhur deuh hman ca hau cu ti. Holh thei lo pekmi zong hi zeirongah Bible ṭha tein rel rih u. Bible ṭha tein va rel rih u. Paul te hna holh thei lo an ngei ko cu. Asinain an hmang lo cu mi hmai ah mu khatiang kha thil um ṭhan rih. Cucaah cun ka chim duhmi cu ni hna Pathian laksawng zong hi hman thiam lo ahcun Pathian sunparnak si lo minung sunparnak ai can caah khan a donghnak cun Bawipa na thlak te ko la. Bawipa na Bawipa tlaknak Bawipa tlaknak ser te ko la. Minung na thangṭhat thluahmah le na tla thluahmah cang la. Minung nih an nan thangṭhat deuhdeuh lai na tla deuhdeuh lai cucu ralrin a kan pek hna. Aho nan si zongah minung nih an nan thangṭhat deuhdeuh lai na tla thluahmah cang na tla thluahmah cang. Na phorhlaw deuhdeuh lai. Na chunglei ah khan thil ka hngal ve ka thei ve timi hong chuak thluahmah la mu. Cucaah cun minung duh ning in bia na chim thluahmah cang la. Minung duh ning bia. Zeiruangah minung thangṭhat tuk lai caah khan minung lo nai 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 zuam thluahmah cang la. Kha khan a thli te huan san tla la. Rian rang tuk in na tla lo. Huan sam te na tla la. Huan sam tla la. Amak ngaimi cu nan ruat bal dek maw? Saul khi Pathian nih a hlawt hnu ah saupi siangpahrang ṭuan rih. Pathian nih a hlawt hnu ah saupi siangpahrang ṭuan rih. Nihin ni zong ah evangelist tampi zong Bawipa nih a hlawt cangmi hna an tampi. Hmm. Nain an ṭuan an kal peng ko la, bia an chim peng ko la. Khakha na phan hrimhrim te la. Nihin ah evangelist zong hi a hram thok ka ahcun, a hram thok ka ahcun Aumai man kan zoh lo. Hohmanh mai zoh lo bia kan chim sihmanhsehlaw huan sam te minung hmai kan zoh thluahmah minung hmai kan zoh thluahmah minung hmai kan zoh thluahmah minung zong ah minung na van kan thak ra van kan sunloi tikah khan kan hmai a kal ciami kha lonh kan i tim lengmang lonh kan i tim lengmang keimah hi Bawipa na ka hman deuh keimah hi biachim ka thiam deuh keimah ka hngal deuh timi ah khan a van kan hruai lengmang le kha ca kan zeiti kanmah le kanmah kha hmai kan suang hmai kan suang kanmah le kanmah kha interest kan i pe Kha ta khan mah kha mah le mah i cawi kha ṭihnung taktakmi si. Mah le mah hmaisat kha ṭihnung takmi si cu you got to be careful. Na ralrin dingmi herhmi cu mah kha si. Kha khan na ral lo si ah khan cun kan chim cia hna nan tla ngei ngei nan tla ngei ngei. Bawipa nih kaltak cangmi si khawh a si. Pathian bia chim cuahmah lio zongah khatiang zong kha Pathian bia chim cuahmah lio Bawipa kaltak khawh mi si ti zong kha ralrinnak pek van langhter ka duh. Cucaah kan zeiti tampi pekmi tampi hal nan si lai timi te kha i ralrin a hau. Cucaah cun Bawipa nih tampi pek, tampi pek hi kan duh ko lai nain tampi hal ve dingmi kha kan pemh ṭhan ti lo. Kanmah le in nun tampi pek a hau ṭhan ve dingmi kha kan duh ti lo. A, a hmuh lei lawng kha kan zuan hnawh le kanmah le pek a herh ve dingmi kha kan pem ti lo, kan pem ti lo. Nihin ah na hngalh dingmi um. He tiah khuachia na ṭhawl tuk ahcun fahnak na phan thluahmah te ko la. Oh, herh lomi tiang khuachin ṭhawl sual si ahcun khatiang zong kha Bawipa nih an pekmi thil ti khawhnak kan nawl ngeihnak in na hman lo ahcun ṭih a nung tak. Khuachia ka ṭhawl kho pat ai tiah ningcang loin khuachia na ṭhawl sual si ahcun hmailei an caah ṭih a nung ngaingaimi na phan te la. Zeiruangah Pathian ṭhawnnak cu a si ko lai nain khakha ningcang lo hman ngah lo. Ka chim duhmi cu Bawipa na kan pekmi thil ti khawhnak hi ignorance in kan kalpi ahcun thihnak kan phan kho ee ti kha langhter ka duh. Bawipa nih a kan pekmi thil ti khawhnak hi ignorance in kal sual si ahcun thihnak kan phan kho. Tutiang zong cu van pem ahcun hmual ngei. Cucaah cun cun disobedient kan phan kho. Ignorance kha a tam tuk ahcun disobedient a ra lengmang ko. Zeiruangah kan hngalhnak a bit tuknak nih khan nawl ngeih lonak a kan hruai ṭhan lengmang. A kan hruai ṭhan lengmang. Cucaah cun tuzing ah hin kan zate nih thazaang la hna seh ti ka duhmi cu nihin ah hngalhnak a bi tukmi nih hin kan nun tam tuk te a hrawh i hngalhnak a bi tukmi nih hin kan nun a vuivainak le thinhannak le midang sualphawtnak hi a kan phakpi lengmang caah Pathian bia tampi in kan rel dingmi le Pathian bia tampi in kan relmi kan nunpi dingmi le thawngṭha tampi kan ngaih dingmi le nifatin te nun kan cawnnak nih hin ignorance timi kha a kan teipiak thluahmah. Mu hngalhnak a kan chap thluahmah, hngalhnak a kan chap thluahmah mi nih khan kan nun kha nikhat hnu nikhat a damter ee timi te kha Pathian bia rel ka duhmi si. Cucaah cun Bawipa duhnak a hngal ko na i a tuah duh lomi kha disobedient cu si. Pathian duhnak a hngalh lo ruang ah a sia te ka zawn tein biahalnak ummi cu ziah Pathian dawtnak duhnak a hngal lomi nih a tuahmi cu zeirong tha dan tat ti si ahcun hngalh ding ah pei na kawl lo cu kha. Tahchunhnak ah tuca Bawipa nih khimawt an pek hna. Khimawt ah Bawipa nih an umter hna. Sihmanhsehlaw khimawt thawngṭha na ngai duh lo. Na ngai duh lo ahcun zei dah si tuknak na huah bak ko la. Zia na huah ko lai. Bawipa nih lam an on piakmi na duh ti lo cu teh, na duh ti lo cu teh. Cu ruangah na huah hrimhrim ka huah lo ngah lo. Cucaah cun ka lak dah duhmi cu nihin ni ah hin zei ruangah dah hika zawn ah a Bawipa duhnak a hngal lo i a hngal lomi kha Bawipa nih a tuk ve kan ti si ahcun a duhnak a hngal lomi cu amah lei ruang a si. Bawipa lam on piak ko. Hika hmun ah khim nih Bawipa nih an chiah ko hna. Hika hmun ah thawngṭha ngai ding le nun rem ding ah Bawipa nih thluachuah pek an duh ko hna nain caan nan pek duh lo ruangah mu caan ka pe kho lo ro a timi vialte kha lih nan chimmi a si. Caan na pek duh lo caah a si. Bawipa na hleng kho lai lo. Bawipa hlen khawh si lo. Cucaah cun caan na pek duh lo ruangah na pek duh lo ning bantuk tein a dinmi tuknak na huah lai ee timi kha langhter ka duh. Cucu ka chim cang caah ka chim cang caah nihin thawk in a tling thluahmah lai. Cucaah cun na ṭih ahcun khimon in chuah khawh si ko. Na ṭih ahcun mu na ton ko lai caah khan na ṭih ahcun khimon in chuah khawh si ko. Khimot ah Bawipa nih an chiahmi cu mah kha si. Keimah zong nun cawn ding, Nanmah zong nun cawn ding, kan zatein nun cawn ding. Pathian bia in nikhat hnu nikhat thazaang lak in pa, pa mui keng chin lengmang in mu Khrih mui keng chin lengmang in pa sunparnak a langhter dingmi kan si timi kha van langhter ka duhmi si. Cucaah bia phi ka duhmi cu ka dawtmi kunau hna nihin ah hin minung tampi hi ignorance timi le disobedience chungah hin nifatin te a nungmi kan si caah cu ignorance cu Pathian bia ngaihnak in le Bible carelnak in le nifatin te kan nun kan nun remnak in Bible i bih lengmang nak in te Pathian bia i bih lengmang nak in tei khawh si timi kha langhter ka duhmi si. Ignorance nih Pathian sunparnak langhter kho lo, disobedience nih Pathian sunparnak langhter kho lo. Amah belte disobedience cu ngaichihnak a hau mu. Sihmanhsehlaw ignorance cu Pathian bia tampi ngeih a hau. Pathian bia tampi ngeihnak in Pathian ignorance tei khawh a si. Sihmanhsehlaw nawl ngaihnak in nawl ngaih lonak kha tei khawh a si timi zong kha Pathian bia langhter ka duhmi si. Bawipa nih a bia kan zate ca thluachuah pek cang ca kan Pathian min thangṭha ko seh.